Ɓay o taɓe yeggutu non ko West Africa TV ɓe woni ndaarude. Njaatigiijo maɓɓe Mansari no ga, e Modi Koole Ba, e Balde no ga. E hannde e nder o émission ko ɓe wowlen, ko ɗum wonde e mum. Jooni non en yahay ka wiyetee ɗon Tobolon. Tobolon, Tobolon, Dubreka, ɗon kadi ndiyan ɗan no waɗi ton alaamaaji bonondaaji moolanaaɗe. Ko albalaw tigi waɗi ton. Ko albalaw moolanaaɗo tigi ɗum woni ko waɗi ton. Donc jooni non en yahay ton kadi ndaaren ko ɗum woni ko feƴƴi ton, si yewten kadi kala ko watteten hoore ton wo. Tigi le. Naam. Bonsoir. Je m'appelle Elhadj Ousmane Baldé. Dites-nous, on a appris qu'il y a eu des décès dans votre famille. Qu'est-ce qui s'est passé ? Et qu'est-ce qui s'est passé ? La famille a été emportée par l'eau dans une voiture. Il venait, enfin, le monsieur qui a été emporté, la femme, la mère des enfants vendait à côté de lui. Maintenant, comme il pleuvait beaucoup, la femme a demandé le monsieur d'envoyer les enfants à la maison parce qu'il a une voiture. Il a une voiture, il a la moto. Maintenant, il dit, je vais garer la moto, je prends la voiture pour envoyer les enfants à la maison. Maintenant, arrivé là, il trouve qu'il y a beaucoup, c'est qu'il n'a pas su qu'il y a beaucoup d'eau. Il rentre directement, il a été emporté par l'eau. Il y a eu combien de morts et quels sont les noms ? C'est deux enfants. La première s'appelle Safiatou Baldé. La deuxième est Aboubakri Baldé. Maintenant, la femme qui est enceinte aussi, c'est que la petite sœur de la maman des victimes, quoi. Souadou Ba. La grossesse avait avancé ? Pas sûr, pas tellement, pas tellement, pas tellement. Alors, ils ont perdu la vie là-bas ou bien la femme a été... Non, la femme a été emportée par l'eau. Là, on ne peut pas dire qu'elle a perdu la vie ici, mais les enfants ont été retirés dans la voiture, presque morts. Ouais. Donc, il y a eu trois morts ou quatre morts ? Il y a eu trois avec un bébé dans le ventre. Oui, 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 oui. Alors, l'enterrement ? L'enterrement, c'est prévu après la prière d'Asr, Inch'Allah. Allahumma amin. Merci. Naxan dangi be xoro maxa kuru xambira be. Kolon ye i pon sar ki naxa mo maxa pon xuru ngi ye duniya naxan fama i pon muna ma supporter de. I pon xuru ngali i pon kiya to. Kolon mana ye ye tande di ngana mo mamre fa ki kan sang. Naxan dangi xoro xamedi fa fe xoro. E na do xabo de xade barna so ya fa ra xere gira xere dangi. Ala ko dindi me dangi ma be ki naxe. Ala ma ra gidi xa kira soto, est-ce que mendi bire mu kira soto, fa be biri fan. E mu kira soto, ye woto tongo ne xora woto ma finda woto xani. Mixi yo muno me defandi de, parce que ali ne ye gbo, ye sembe gbo. Mixi yo fonse ye ma be, ye kan yi faxamane. Mais chaque fois, tu ne fa be, mo tan ye so mane mo ma be. Fe ya mo yere mini fe, mo ya nga mane kuran na fa yeli mo ga bange kui. Gi ye tan na dinga mo tan ma be de. Gi yere dinga mo tan ma be, be na mixi faxane xora, ali ne ye bar so biri nga bange kui be. Ali kuran na na li mo tan muna heri. Donc, yi pon xurun, yi pon tan, yi tan xurun few, e yi tan saxne, Ala ko tun, yaxan so mo ga bange kui be. Mo ga bange birin bara mbeli, bange yirende yam bara buara. Furugine na woto kui. A furi mo ga di bar loxo yomuna. Anun dimeri mi saxan, xamedi fan naxan woto regi, na fan sax lebe tana lebe. Na fan saxi xa kisawa. Na mi na bore tan birin bara faxa, na man xan mi nan tan birin bara faxa. Ji xamedi kere nan faluxi. Furugine di bar loxo yomuna na. Na fan bara faxa. Gouvernement nga i kira xa fe moto, i kira yala mala na muna furne xa be yale na xa ma yala ma yim contrat kui. E xa i kira xa fe moto xa ma mo tan bara yala bi duniya ma. Ba fana poison sagare bata yomuna mo be, mo be dan kolon. E xa i kira yala few, kira mo be de, yeso mo ma mo na Ala yi mo annabi ira, mo dumbuya ira. Mo tan bara tore sagare bata mo be, mo be. Voilà, Mody Kole. Naam. Sikki min fuɗɗanto ɓeya fii ɓe nanata haala Porto ɓen. Ɓay ɓe wi'i wondema ko sonnaajo goo wonnooɗo ko kanko jeyi otowal ngal. Tigi le. Ɓiɓɓe wonnooɓe nder ton ɓen ko ɓiɓɓe makko e kañum miñiraawo makko. On ɗon ko sowiiɗo. Ko ɓen ɗon o wi'i oya chauffeur on yo nattu ɓe ka suudu. Ko moodi makko immini ɓe, fii yo nattu ɓe ka suudu. Jooni non, o gaari moto on, ƴetti otowal ngal non jooni, wondema mo nattude ɓe. Ɓe tawi non jooni ndiyan ndan ari, haa suumii kolewal ngal, e maanaa pont on, suumii ɗun ɗon. Hannde kadi ɓe anndaa ko honno woni kon, ndiyan ndan no ɗuuɗi ɗoole. E tippude ko debbo soosoojo on wi'i kon, wo ɓe yaari ɗaa, ɓe heɓaali laawol, ɓe yaari ɗaa, ɓe heɓaali laawol. Wo on sa ndiyan ndan naɓi otowal ngal, talli otowal ngal. Ko ɗun woni hara ngal wayli, wayliti, yiɓe nder ton. Nde ɓuri e tanginaade ko ɗum kadi fusi wiitirje ɗen, e ndiyan ndan naati. Wonde ɓe wi'i, mawɗo on wi'i wonde mo wa fewndo ko ɓe yaltinayno fayɓe ɓen, o fayda ɓen ɗon hari maayi. Sonnaajo on, ɓe inni si ɓe anndaa konto o wontiri. Si tawi, en tout cas, ɗo o alaa, ɓe tawaali on ɗon sonnaajo reeduujo on. Ɓe tawaali mo nder otowa ngal. Haray ndiyan ndan naɓi on ɗon. Chauffeur yo on, on ɗon ni imo waali labtaani. Ko ɗum ɗon woni ko feƴƴi ton jo moori koole. Tigi le. E ɗo muran ndun haray ko torɗen tawo yo Allah hilno yaafo kañum feƴƴinɓe ɓen. Amiina boy. E enen kadi ɓurta en reenude. Amiina. Eɗon anndi piiji ɗin, haray no metti fii. Naam. Ko wonki kan iwi wo haray ko yurmeende won ton. Ko yurmeende. Kono piiji goo no ton, on tigi ko kon, ko ɗum wonde ɗe wolde ɗo, fayda e wol tigi ɗo haalaaji buy, no yaadi e ittugo ilingol. E si ɗa jogii masin ma on, haray a ari a yi'i ndiyan, e tigi tigi a anndaa no luggi ma si lugga. E haray tigi tigi a habbaade haa ndiyan ɗan yaha no ɓuri innugol a ukkoto nder ton. Ɓayru eɗen anndi ko hay ko feƴƴuno waya tuma kadi Kobaya, ko ɗum ɓe inni wo ɓe aru, oya ar tawi fow no dari, kanko o inni o feƴƴoye. Donc o okki, o yi'i no ɗon kadi ko sakkitor non. Ɓee ɗoo kadi ni, ɓe jogii ton ko paykoy tu won ton, ko e kañum sonnaajo on e chauffeur jo on. Tigi tigi, haray argol ngol yi'a ndiyan e ukko nder ton, haray en torike jamaa on fow, jooma masinji on fow, hay si ko motoor jogiɗaa, tigi tigi on sa ari, sa yi'i suka ɗan ndiyan ɗon, a anndaa no luggi ma si lugga, pon on no heewi, haray tigi tigi a duwaaka ukkaade e ton. Naam. No ɓe holliri ɗoo ni, ɓee ɗaa kadi ko sifi, en ni a laawol ngol pon on no fanɗi, ɗum ɗon ko piiji wonɗi ko men ga ndan. Naam. Kono, haray ko yo jamaa on ɓurtu wattande ila, ɓurta reenaade jooma masinji en. Haray si a arii tun, a yi'ii laawol ngol fow, moodi ndiyan no waali e hoore mum. Haray wota a hawju, daro haa si tawi woni a heɓii laawol, yaha, si a heɓaa laawol, yiltitoɗaa. E moodi Kole yo. Naamu. Mi wattanii hila e piiji ɗiɗi. Tigi le. Ɗum ko e tawnde an waɗi. Tigi le. Action arano on maa kuukal aranal ngal. Tigi le. Ɗum ko hakkunde Koza hewti kan Carrefour waɗi. Tigi le. Ndiyan arno ton e saa'i goo suumi laawol ngol ko e senngo ñaamo ngon. Tigi le. Awa chauffeur jo on, o ronku ndaarude niveau trottoir on, parce que trottoir on motaali. Non, non, non. Ɗo o ndaarde e fewndo trottoir on, o yaarira non, o meesira laawol ngol ko haa honto itti. Tigi le. Hinaa non de ko ka fossé o fewndi. Awa, ayi. Ko ka ndiyan ɗan ɓuri ɗumannoode ɗon, ko ɗon. No waawa si tawi ko ko woni pooɗude. Est-ce on faami? O mo mi yi'i kadi Kobaya ɗa ka on pon ɗon, ka on pon ɗon kadi. Ka ndiyan ɗan ɗelmi ɗon. Tigi le. Ɗon kadi, on chauffeur jo, min hari miɗo jindude nder commissariat ji, o say ko e samediire wayi. Min kadi miɗo hoore motor mi yari. Mi tawi sukaaɓe ɓen, himo yeeso hay mo yahude. Ɗo o fewnude laawol ngol, mo suti laawol ngol gaɗa. Ɗo o fewnude ton o ndaari, o turni ngal o fewti ni e maayo ngol, e ndiyan ɗan. Ndiyan ɗan. Sukaaɓe ɓen inni, ene, o na o faalaaɗo wartaade ni. Kono few. Ɓe dogi heña heña, ɓe tappi mo. Ɗuman on, o dari, ɓe puusani mo otowa ngal, ɓe yawni. Mi sikki pourquoi yimɓe ɓen kadi ɓe ndaarata niveau laawol ngol, nde no ɓe ɗumanno. Parce que pon on en yi'ii mo ka. En yi'ii mo. En yi'ii kolewal ngal. No waawi si tawii haray ndiyan ɗan hebbinii mo. Hebbinii mo. O ronka faamude niveau honto pon on woni. Ko ɗum ngoy. O yawa non, o yaha woopita. Ɗumanno. O wooputo pon on. Ko ɗum waɗi si nga wayliti. Ɓay ko ɗum ɓe kadi wo nga wayliti, nga wayliti haa nga yehi, ngal yanoyi ton. Ii, wona on pon ɗon. E, ko hay so tawi woni hara o moƴƴinaaki, kono imo ɗon, on ɗon ni si ndiyan helti, wonata wona minitaaji 30, hara ndiyan ɗan yahaali. Ɓayru ɗon o yii ko fello ngon ɗon. Naam. Donc jooni non si a ari a yii fow no heewi, moodi haray daro habboɗaa. Jooni oya ko innirno, awa jooni nattanan ɓe ko suudu, haray ko fii hiwgol ɓe. Jooni non ko ɗum woni o hawji, o yehi haa tigi tigi tawi woni e wonki. Enen ngoy julɗo ko anndiraɗen innugol a ko woni o ko Allah. Ko Allah. Kono Allah non kadi mo waɗi laawi ɗin fow. O inni si a rewi ɗo, ko ɗo heɓay ma. Si a rewi ɗo, ko ɗo heɓay ma. Donc haray piiji goo no ton ko wattangol illa hara ko moƴƴa, ndiyan ɗan ko ma dewa. E ko oya tuma ko hay minière ɗo. Si ndiyan ari ɗin fow seji ɗin fow heeway. Woodi e otooje goo ɗe waɗno kon si kombos on kadi ilno saa'i goo. Voilà. Ɗum warno kadi yimɓe. Ɗum ɗon fow, ɗumanino ton. Ɗon non, si hewtii nokku go ton, ɗan ɗon ko ndiyan feƴƴay ɗan. Sa ari a tawi no heewi, moodi haray ɗa waawi daraade. Ko ɗan tawɓe ɓeeɗa ko cuuɗi, ko ɓen ɗon innetee moodi ɓe alaa ko ɓe doga, ko alaa ko ɓe yaha. Kono sa ari a yi'i diidere ndiyan nden, moodi no luggi, haray luggi lugga wota ndaaru, si tawi ndiyan na gore goɗɗo. Haray ɗon on jamaa on ko e wattan ila hara ko moƴƴa moƴƴa, on tigi hiwa wonkii mun kin. Ko ɗum woni hiwgol wonkii mun kin. Wona no wi'irɗen non, haray laamu ngu waawantaa en ɗi fow. Kono no woodi non enen kadi ko waawuɗen. Woy ndaaranen hoore men. En ndaarana e hoore men piiji goo no ton. Ɗo yo ɓe ndaarde kamɓe, en ndaarana e hoore men. Si tawi woni kamɓe ɓe alaa waɗde golle maɓɓe ɗen, enen ɗe waawi ndaarande hoore men piiji goo no ton. Kono haray Gine en no ittiili haa feƴƴiti, no ittiili haa feƴƴiti. Jooni non ɗum ɗo wa'i nii ko ndiyan, ko ɗum woni ndiyan gootan taw. Ɓayru ko nde wootere, haray e ndiyan ɗan ari taw. Eɗen anndi le haray ko nde yontere ɗo tun. Voilà, nde yontere ɗo tun. Eɗen anndi le haray ko ɗum ɓe natta ko yeeso fayi, ɓayru haray ndu lewru darino ɗo, ko ndu lewru ɗo ndiyan ɗan woowi e ɗuuɗude. Hari jamaa on no wullude ndiyan alaa, ndiyan alaa, kono ɗan fuɗɗike arde. Haray ko torɗen jamaa on, tentaniima ɓe jogitiiɓe masinji ɗin, ko ɓe wattan ila tigi tigi on, ɓe hiwa jamaa on. Yo ɓe ndaaru, hay so tawi woni hara ko an tun woni e nder machine on, ya anndu haray wonkii maa kin no e junngo maa. Wonaa fii kan ɗo tawata woodi ɗiɗo, tato, nayo wonɓe e hoore maa. Si a tawi tun diidere, a anndaa honto nde ittiri, moodi haray daro habboɗaa. Hay si a waala e ɗon, goɗɗum alaa mo heɓude ɗon. Few. Tigi le. Awa, moodi Koole, haray men weltanike heɗitiiɓe men ɓen. Tigi le. En torike mayraaɓe ɓen yarlagol ko ɓe heɓi kon. Tigi le. Yo Allah hinno ɓe yaafo, okkora ɓe aljanna moƴƴo kadi. Allahumma amiin. Kadi wuuruɓe ɓen, yo Allah ndikkin ɓen ɗon, kadi wonɓe labutaani, yo Allah ndikkin ɓen ɗon. Allahumma amiin. Wonkiiji ɗin perɗi, kono ko ɓe perɗi, ko mi sikki yo Allah jonnutu ɓe ɓuri ɗum ɗon kadi. Allahumma amiin. Parce que Annabi Ayuuba, ko non Allah waɗi ɓay ɓiɓɓe makko ɓen 10 yaari nde wootere, Allah lontinannoo mo. Awa, kamɓe kadi yo Allah lontinan ɓe ko barkidi. Allahumma amiin. Awa, musiɗɗo, miɗo ɓuri e tankinaade ko haa ɗo arɗen hannde nder ɗo yewtere ɗo ɗen. Tigi le. Yama on faami ko honɗum woni ko fewndi nder ndi leydi men ɗo, e ko honɗum kadi woni ko waɗi e fewndo ɗo ɗen. Meɗen tori gooto kala yo wattan hila kala ka on tigi wontiri wo, woni hoore machine, woni ka cuuɗi, woni ley ndiyan, woni ka manipule ko téléphone ley ndiyan, ko woni wo yo gooto kala wattan hila, haa ngu ndungu ɗo feƴƴa, hara ko jam kadi.